Ya. Kalau kami sih sering menyebutnya TV ya. Nah, cuman ada yang salah mengartikan kalau kita sebut TV, mungkin TV yang di rumah, tapi ini TeamViewer yang merupakan aplikasi. Nah, aplikasi ini ada yang free, ada yang berbayar. Nah, nanti saya mempraktikkan yang free, ya, versi 7 itu free ya. Merupakan aplikasi yang dapat digunakan sebagai media komunikasi jarak jauh. Nah, media komunikasi jarak jauh itu seperti kita WebEx, file transfer, nah, kita bisa berbagi transfer file, ya, bisa chatting, video call, ini bisa meeting sama seperti WebEx, dan melakukan kegiatan-kegiatan penanganan troubleshooting lainnya. Ya. Jadi TeamViewer itu memungkinkan kita menghubungkan komputer satu dengan komputer lain, ya, baik itu satu gedung maupun di beda wilayah, ya, beda wilayah, karena perusahaan itu biasanya cabangnya di mana-mana ya, bisa satu berbeda kota, berbeda provinsi, bahkan berbeda negara ya. Dengan remote access ini global lah, bisa kita ngakses di mana aja. Nah, kelemahan TeamViewer, ada kelebihan, ya, sama seperti saya, kelebihannya ada jenggotnya, kelemahannya belum memahami jadi guru, karena saya baru jadi guru baru 1 tahun, ya. Sama ini aplikasi TeamViewer juga ada kelemahannya ya, dia memiliki syarat harus terkoneksi jaringan itu baik jaringan internet, nah, maupun jaringan lokal, ya. Berarti misalkan tadi saya sampaikan, kalau internet berarti bisa sampai ke negara lain, nah, besarnya, ya. Tapi kalau lokal ya udah sebatas ruangan saja, hanya sebatas gedung, ya. Yang nanti kalau misalkan kecepatan ngomongnya atau kelihatan groginya, tolong diingatkan ya. Ya, di sini kelemahannya hanya dapat melakukan perbaikan software. Kelemahannya TeamViewer hanya bisa melakukan perbaikan software ya. Jadi yang kerusakan tampilan PowerPoint-nya hilang Pak Ika. Pak Ika. Pak Ika. Oke, terputus koneksinya. Mohon ditunggu ya rekan-rekan. Pak Ika biar connect ulang. Enggak, silakan Pak Ika. Ada gangguan listrik ternyata di sekolah Pak Ika, jadi koneksinya terputus sebentar ya. Mohon ditunggu rekan-rekan sekalian. Sambil menunggu barangkali bisa diisi absensinya. Bu Dede sudah ada namanya ya, Bu Dede? Rekan-rekan yang baru masuk, tolong di mute mikrofonnya ya. Oke, Pak Ika sudah kembali. Silakan dilanjutkan Pak Ika. Oke, mohon maaf ya Pak Ibu. Ada trouble sedikit. Pas banget laptopnya lowbat.
lowbat listriknya turun, jadi harus ke depan sebentar. Nanti minta tolong teman ngidupin naikkan listriknya. Ya, saya lanjut ya Bapak Ibu ya. Bentar, laptopnya masih loading. Nah, tadi masih kelemahan. Ya, hanya dapat melakukan perbaikan software. Ya, hanya dapat bisa melakukan perbaikan software. Ya, jelas ya. Hanya bisa melakukan perbaikan software, nggak mungkin bisa memperbaiki hardware. Ya, karena hardware itu kan harus menggunakan fisik kayak tangan kita. Harus paling bisa perbaikannya dengan driver, ya. Driver itu termasuk software juga. Kalau hardware tidak bisa. TeamViewer server maupun klien, TeamViewer server maupun TeamViewer klien, ya harus sama-sama aktif, ya. Jadi harus sama-sama aktif lah. Nggak mungkin kalau tidak aktif bisa terhubung, dan harus versi yang sama, ya. Nah, misalkan saya nih mau connect ke klien, itu kita versinya harus sama dengan yang, tapi bisa juga server itu lebih tinggi, klien itu lebih rendah. Misalkan server itu menggunakan versi 10, klien menggunakan versi 7 bisa, tapi kalau sebaliknya tidak bisa. Itu kelemahannya. Nah, keunggulan yang seperti saya bilang tadi, yang saya membuat saya bikin asik, yang bikin ketagihan menggunakan TeamViewer, dapat dilakukan di mana Ika suaranya hilang. Kurang keras Pak Ika. Terdengar tapi pelan sekali. Sabar dulu ya Bu Anti, ini suaranya memang lagi hilang. Ditunggu aja ya. Jumlah partisipan untuk sesi pertama ada berapa Bu Indira? Sebentar Bu. Sebelas totalnya Bu. 11 partisipan. Masih pagi ini kayaknya nih. Rekan-rekan yang belum absen sambil menunggu suaranya terdengar kembali, boleh mengisi absen dulu. Dipilih sesi 1. Pas juga absen ya Bu Indra? Absen saja Pak. Absennya pakai HP saja Pak. Oh iya. Oh iya. Mangga. Gimana Pak Ika? Pak Ika disconnect sepertinya. Sepertinya terdisconnect Pak Ika.
hilang dari list partisipannya ya. Coba saya connect di inikan dulu di WA. Cari ikan. Nah, masuk lagi ada Pak Ikan. Oke, Masih ada waktu ya, ada Pak Ikan yang udah masuk lagi. masih ada setengah jam lah, masih banyak waktu. Masih banyak waktu untuk pemula. Ya, masih banyak waktu. Mohon bersabar ya, partisipan. Boleh dipersiapkan kalau sudah ada pertanyaan. Jadi nanti begitu sesi tanya jawab dibuka, bisa langsung disampaikan pertanyaannya. Topik hari ini cukup menarik sebenarnya ya. Buat yang awam IT juga, ini menarik. Bu Indira bisa nggak kalian slide Ya, yang di ini yang dipilih aja slide yang kelihatan, tapi yang lainnya itu hitam, jadi nggak bisa terbaca. Kok nggak kelihatan ya itunya tampilannya? Jadi blank hitam aja yang sebelah kiri itu daftar slide-nya. Bisa Slide-nya tadi ditambah loading kata nggak? Pak Ika. Tadi di laptopnya loading katanya Bu. Oh, oh iya ya Pak itunya. Pak Ikanya nggak ada. narasumbernya Bu. Sebentar Bu ya. Tunggu Bu Dede, makasih. Nah, silakan Bu Indra, Pak Ika nih sudah mau masuk lagi. Ya, Bapak Ibu mohon maaf ya. Aduh. Bisa Pak dimulai, Pak? Anwar, Pak Anwar maaf di mute, Pak Anwar mute, Pak Anwar. Pak Anwar di mute, Pak Anwar. Kalau Pak saya mulai lagi ya Pak, mohon maaf. Halo, kedengeran nggak Pak? Pak Anwar coba. Kedengaran Pak Ika, mangga dilanjut. Iya, mohon maaf karena apa namanya hari ini kan saya di sekolah itu ternyata ada lagi pengerjaan ngelas listriknya nggak kuat gitu. Ya, Pak Anwar di mute, maaf terus Pak Ika. Pak Anwar di mute, Pak Anwar. Di sini nggak di mute, nggak bisa di mute nih. Pak Anwar. Pak Anwarnya tidak pakai headset nih, jadi nggak kedengeran. Coba lanjut aja. Lanjut aja Pak Ika ya. Iya, mohon maaf ya rekan-rekan semua, Bapak Ibu. Nah, tadi sampai keunggulan, lalu sekarang topologi jaringannya nih Pak. Ya, topologi jaringan internetnya. Nah, ini untuk koneksi ke internet. Jadi tim viewer itu ini topologinya. Jadi yang penting sama-sama terkoneksi ke internet. Ya, yang penting sama-sama
terkoneksi ke internet. Nah, yang kalau di sini gambarnya bisa komputer, laptop, bisa Android ya, smartphone, bisa server, bisa tablet ya. Ini bisa kita hubungkan ya. Jadi misalkan yang rusak itu server kita bisa tangani ya. Yang rusaknya PC klien bisa kita tangani. Terus ini jaringan LAN. LAN ini untuk di lokal ya. Di lokal, misalkan Bapak Ibu di sekolah punya lab komputer, misalkan Bapak Ibu lagi ngajar, terus Bapak posisinya duduk di PC guru ya, PC servernya di klien. Nah, kalau Bapak emang mau hemat tenaga ya, mau memeriksa kegiatan anak-anak, udah sampai mana prakteknya, bisa kita menggunakan TeamViewer juga. Kita akses dari remote, dari PC server kita, tinggal kita tembak IP dari ini ya, IP dari PC klien. Nah, enaknya TeamViewer ini misalkan untuk LAN juga bisa. Jadi meskipun jaringan itu hanya lokal, tidak terhubung ke internet, yang penting dalam satu jaringan LAN itu bisa saling terkoneksi. Cuman bedanya kalau menggunakan jaringan internet, kita harus mendapatkan user ID-nya. Nah, kalau untuk LAN, kita hanya tinggal menembak IP dari komputer klien. Nah, itu sampai pemaparannya. Terus, ini instalasinya. TeamViewer bisa di-download, ya, bisa di-download di www.teamviewer.com. Di situ ada yang versi lama, ada yang versi baru. Nah, sekarang kita lihat nih. Ini yang kemarin baru saya screenshot. TeamViewer versi 14 yang terbaru. Ya, tapi nanti kita menggunakan versi 7 ya. Karena kalau versi yang terbaru itu bisa sih untuk free, tapi sekian menit putus. Bisa misalkan 15 menit atau 20 menit itu putus. Nah, harus berbayar itu baru yang ini ya, yang terus-menerus. Nah, kalau versi 7 enggak. Kalau versi 7 langsung aja maksudnya dia free, mau berapa menit pun atau sampai 1 jam pun bisa untuk mengakses remote-nya. Nah, ini setelah kita download, nah tinggal di double klik ya logo TeamViewer-nya. Logo TeamViewer-nya ada di sini, bisa dilihat Bapak Ibu ya. Nah, ini logo TeamViewer-nya. Nah, kalau misalnya ada perintah kayak gini tinggal kita run. Terus ini ada perintah install dan run. Kalau install itu emang kita mau tanam di komputer kita, kalau run ini sifatnya portable. Ya, selesai pakai udah nggak terinstall. Ya, kalau yang ini kan harus diinstal. Kalau ini langsung pakai, sifatnya portable. Nah, ini untuk personal. Personal itu non konvensional. Nah, ini yang kalau di 7 itu ini yang free ya, yang bisa kita pakai, yang tidak putus-putus. Nah, jika ada lisensi agreement ini, tinggal kita centang bawahnya. Lalu next. Ini pengaturannya, tinggal pilih no default. Lalu proses instalasi. Nah, ini tampilan saat selesai instalasi ya. Nah, di sini ada konfigurasi, menu-menunya ya. Tinggal pilih extra, lalu option, konfigurasi. Nah, ini tampilannya, bisa kita lihat. General di sini adalah bisa your display. Display itu kita namakan perangkat kita itu apa. Biasanya defaultnya mengikuti nama komputer kita atau laptop kita. Misalkan PC, biasanya kalau kita namain laptop kita kan nama sendiri ya, Ika Setiawan gitu atau apalah. Nah, itu tinggal kita masukkan di sini. Kalau misalkan mau merubah, tinggal diketik di your display name. Nanti di PC klien itu tulisan biasanya saya menamakan, kalau dulu sih tulisannya IT support gitu kan. Tinggal kita namakan IT support. Nah, terus di sini ada centang 2 nih. Ada start TeamViewer with Windows. Nah, kalau ini kita centang, dia akan ada selalu aktif. Nah, selalu aktif biasanya ada ikonnya di pojok bawah sini ya. Nah, pojok bawah sini logo TeamViewer-nya. Ya. Terus
Di sini ada namanya proxy. Proxy biasanya kalau kita menggunakan ya perusahaan kan ada yang bisa perusahaan itu ada yang koneksi ke internet, ada yang enggak. Dan ada misalkan kita mau koneksi internet dalam keadaan tertentu biasanya menggunakan proxy. Nah, dulu saya seringan menggunakan proxy karena di kantor-kantor cabang yang pernah saya bekerja di sana, kantor-kantor cabang itu tidak diberikan akses internet. Ya, tidak diberikan bebas lah. Jadi hanya beberapa website, hanya beberapa yang dibutuhkan oleh perusahaan aja yang bisa diakses. Nah, di sini ada incoming LAN. Nah, nanti kita coba praktekkan. Karena ini aktivitas Suaranya putus-putus, Pak Ika. dari bawah itu. Jaringannya kayaknya. Ya, sepertinya jaringan di sana kurang stabil. Terputus-putus suaranya, Pak Ika. Tes, masih putus-putus nggak, Bu? Halo, Nah, halo, halo. Jelas-jelas sekarang, Pak. jelas. Oke. Ya, kita lanjut ya, Pak ya. Mohon maaf nih, trouble-nya banyak dari eksternal maupun dari laptop saya sendiri. Padahal mempersiapkannya udah sampai begadang-begadang, tapi ya di luar kemampuan saya, Bapak Ibu ya. Mohon maaf. Nah, di sini ada tampilan yang sudah ready, tim viewer-nya. Ya, tim viewer-nya tampilan yang sudah ready. Ya, ini your ID sama ya seperti meeting ini dapat your ID terus password ya. Jadi ketika kita mau menghubungkan ke komputer kali masuk. Bapak Ibu peserta mohon bersabar ya. Eh, Kendala jaringan sepertinya dari pihak Pak Ika-nya. Semoga bisa segera jelas lagi suaranya. Pak Ika masih standby? Pak Ika, Ya, Bu. Siap. ini sudah di Bentar, Bu. slide terakhir ya, barangkali sebentar Iya, lagi slide bisa terakhir, kita Bu. buka sesi Iya. tanya jawab sesudah Pak Ika menyelesaikan penjelasan. Iya, Bu. Mungkin saya tadi ada mau sempat ada sesi tanya jawab, apa namanya, sesi demo, cuman karena perangkat kita tidak memungkinkan ya, mohon maaf ya yang tidak bisa mendemokan. Sebenarnya saya sudah menyiapkan PC client, sudah menyiapkan aplikasi untuk view handphone, cuma karena mungkin karena tidak ini ya, mohon maaf dilanjut sesi diskusi aja Pak ya, Bapak Ibu ya. Mohon izin ya Pak Anwar ya. Oke, berarti kita buka aja sesi tanya jawab ya, Pak Ika sekarang. Ya, saya khawatir nanti pasti gerak dikasih demo berat malah merusak suasana. Oke, siap. Oke, terima kasih banyak Pak Ika atas penjelasannya. Bapak Ibu peserta, mangga silakan yang ada pertanyaan boleh disampaikan. Kurang lebih 15 menit terakhir ini atau 10 menit lah. Nanti 5 menit kita closing ya. Iya, mangga. Mohon izin ganti laptop sebentar.
Iya Pak, suaranya tidak terdengar. Halo. Halo, Ya, Pak Ika. Pak Ika. Tapi kalau saya nggak salah dengar mau ganti laptop katanya sebentar. Oh iya. Barangkali yang mau bertanya boleh diketikkan pertanyaannya di chat. Kalau ada yang melambaikan tangan, Pak Epi boleh di unmute mikrofonnya kalau ada yang melambaikan tangan. Siap, siap. Pak Ika sudah kembali belum? Ya, silakan Bu. Oke, ini ada pertanyaan dari Ibu Eli. Iya Bu, silakan. Apa beda tim viewer free dan berbayar? Ya, bedanya tim viewer free, nah kalau yang free tadi saya sebutkan dijelaskan mungkin karena perangkatnya yang nggak ini ya jadi nggak fokus. Kalau free itu kita bisa remote melakukan akses tanpa dibatasi waktu. Nah, tanpa dibatasi waktu mau sejam, 2 jam, 3 jam dan seterusnya selama jaringan kita masih terkoneksi dan Suaranya jauh sekali. berbayar dan 15 menit sampai 20 menit putus dan kita harus melakukan koneksi ulang. kita Ya, itu Bapak Ibu. melakukan koneksi ulang. Oke, kalau bisa saya ulang lagi jawaban Pak Ika. Kalau yang berbayar itu bisa dibilang unlimited ya, koneksinya tidak terbatas begitu ya Pak? Kalau yang free atau gratis terbatas. Pak Ika? Pak Ika? Dia bertanya Bu. Bu Indira. Ya sebentar Bu Dede ya. Masih Bu, silakan. dengan Bu Ali dulu ya. Ya. Pak Ika sudah kembali? Ya Bu. Pak Ika ada? Ada. Oke, pertanyaan berikutnya Pak. Ya Bu, silakan. Dari Ibu Anti, apa yang harus dilakukan saat terjadi trouble? Contohnya saat koneksi Wi-Fi, tiba-tiba ada notifikasi error. Ya, untuk notifikasi error, untuk kita penanganan trouble-nya atau WiFi-nya Pak? Tanyakan. Jika misalkan trouble notifikasi error, Ya, untuk Bu Anti, kedengaran nggak Bu suaranya? suaranya jauh Pak Ika? ya untuk Halo. halo. Maaf Pak Ika, ada dua login ini Pak Ika. Jadi Salah satunya barangkali ditutup saja Pak Ika. satu di mute saya oleh Oke. saya, silakan yang satu. Pak Ika, nah saya ada. Cek Pak Ika. Biarkan ini Kedengaran tidak Pak? Kedengaran tapi agak jauh suaranya Pak. Iya. Saya ganti laptop Bapak.
Mohon bersabar Bapak Ibu yang sudah memposting pertanyaan di kolom chat. Semoga bisa terjawab semua di sesi ini. Kalau tidak barangkali bisa japri nanti ya, atau via grup saja. Gimana Pak Ika, masih bisa dilanjutkan? Saya buka. Pak Ika mengulang gema Pak Ika. Saya mute-kan lagi Pak Ika. Oke, sambil menunggu Pak Ika, barangkali bisa saya ini sedikit ya, materi hari ini yang dari Pak Ika, bahwa manfaat dari remote access team viewer ini adalah memudahkan pekerjaan khususnya yang mobile ya. Jadi bisa diremote dari jarak jauh jika ada permasalahan. Pak Ika, waktu tersisa 10 menit lagi. Rekan-rekan sekalian juga. Waktu tersisa 10 menit lagi, jadi Pak Ika bagaimana? Pak Ika masih bisa terkoneksi lagi? Tes, dengeran nggak Pak suaranya? Yuk, kedengeran Pak. Dengeran ya? Mohon maaf. Nah, kenapa tadi saya ganti PC, ganti laptop. Ya, karena laptop yang satu ini ya, kabel apa namanya, listriknya mati, lowbat gitu. Terus putus-putus ya. Ini pertanyaan tadi terakhir apa Ibu? Mohon maaf. Apa yang dilakukan saat terjadi trouble? Contohnya saat koneksi WiFi tiba-tiba ada notifikasi error. Ya, untuk notifikasi error ketika WiFi ya, yang pertama kali kita cek ya perangkat WiFi itu sendiri. Biasanya WiFi itu sendiri ya, adanya suka hang, atau panas. Kita bisa melakukan restart perangkat terlebih dahulu, restart perangkat agar lebih refresh lagi. Ketika sudah refresh, ya dihidupkan, kita coba cek lagi. Ya, jika emang masih ada error lagi, nah kita coba lihat ya, di situ kan di koneksi itu ada tombol apa namanya, biasanya ada LED internet, ADSL atau yang lainnya ya, tergantung internetnya itu menyala atau tidak. Ya, jika tidak menyala, kemungkinan dari providernya, speedinya itu. Terus ada juga sih banyak kemungkinan, bisa juga IP konflik ya. Ketika ada IP konflik juga bisa terjadi error. Mungkin itu aja Ibu, silakan yang lain. Oke, 5 menit lagi kurang lebih ya Pak untuk tanya jawab ini. Pertanyaan berikutnya dari Pak Franz. Apakah TeamViewer hanya berguna untuk meng-off atau on-kan gadget atau juga mengoperasikan jarak jauh? Mohon maaf Bu, ulangi. Apakah TeamViewer hanya berguna untuk meng-off atau on-kan gadget atau juga mengoperasikan jarak jauh? Ini pertanyaan dari Pak Franz. Oh iya, TeamViewer itu adalah bisa melakukan pengoperasian jarak jauh ya. Jadi selain untuk tadi bilang untuk on off gadget ya, ini bisa untuk melakukan perbaikan jarak jauh. Jadi misalkan komputer kliennya ada di Bandung dan kita ada di Bogor, itu kita bisa melakukan perbaikan komputer itu seperti kita berada di Bandung ya. Oke, jadi bukan hanya mematikan dan menghidupkan ya Pak? Iya, jadi full control Bu. Control ya. Jadi komputer yang klien itu full control, kita menguasai. Bahkan kita bisa menonaktifkan inputnya. Jadi si klien atau user yang ada di sana tidak bisa menggunakan keyboard, tidak bisa menggunakan mouse dan lain-lain. Bahkan layarnya bisa kita matikan. Jadi seolah-olah kegiatan kita biasanya yang privasi ya, koneksi database atau apa perusahaan itu
biasanya kalau agen-agen kan tidak boleh melihat. Nah, itu kita biasanya kita blurkan atau kita matikan dulu PGA-nya, itu bisa. Ya, jadi full control. Jadi seakan-akan Oke, komputer klien ada di depan kita. oke, sip. Berikutnya, bisa nggak dapat aplikasi dari Pak Ika untuk bisa dipakai seterusnya? Ya, Ibu. Bisa, Ibu. Bisa di ikasetiawan90.blogspot.com. Oke, barangkali nanti di grup bisa disampaikan ya, Pak. Iya, di situ saya pernah posting ya tahun 2000, udah lama lah, 2015 atau 2014, tapi masih aktif. Oke. Mungkin ini pertanyaan terakhir ya. Ya, Bu, silakan. Untuk yang menggunakan jaringan LAN, apakah tidak perlu terhubung internet? Dan di klien juga install aplikasi TV-nya. Ya, betul sekali. Jadi untuk di LAN itu tidak perlu terkoneksi internet. Banyak sekolah kan ada lab itu ada yang tidak terkoneksi internet ya. Itu bisa kita lakukan menggunakan TeamViewer tanpa koneksi internet. Jadi kalau kita lihat tadi di LAN connection-nya itu tinggal diubah. Kalau misalkan internet itu dedikatif itu menggunakan jaringan internet. Kalau LAN yang itu ada yang non dedikatif itu bisa menggunakan LAN biasa, jadi cukup memanggil IP-nya saja, yang penting IP-nya tidak ada yang trouble ya. Pas ada koneksi jaringan itu bisa dipakai TeamViewer tanpa internet. Oke, Bapak dan Ibu sekalian, semoga jawaban dari Pak Ika bisa menjawab pertanyaan Bapak dan Ibu sekalian. Terima kasih banyak Pak Ika sudah menyampaikan materi yang sangat menarik sehingga memberi kami semua tambahan ilmu baru. Terima kasih Bu Indira Hari atas bantuannya, para instruktur dan semua. Mohon maaf kepada seluruh peserta karena faktor teknis ya. Kita tadi sudah dari jam 7 sudah standby, tes perangkat dan lain-lain, namun ya ternyata ada kondisi yang tidak memungkinkan. Saya mohon maaf. Tadi demonya juga tidak bisa saya tampilkan, mohon maaf. Terima kasih. Oke Bapak dan Ibu sekalian, demikian sesi 1 kita hari ini bersama Bapak Ika Setiawan, bersama Pak Epi sebagai host dan saya Indira sebagai moderator. Kita ketemu lagi nanti di sesi 2. Bapak Epi, mangga saya kembalikan. Terima kasih Bu Indira. Terima kasih kepada rekan-rekan semua yang telah berpartisipasi dalam sesi pertama ini untuk mendengarkan paparan dari Pak Ika, dan barusan sangat sekali paparan dari Pak Ika. Saya sebagai host episode Hendy mengucapkan terima kasih atas semua rekan-rekan, dan kita akan walaupun bisa ikut partisipasi lagi dalam 2 ya. Di sesi kedua nanti ada sebagai narasumbernya. Terima kasih. Undur diri. Terima kasih kepada semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.